guys, iti sari-saring isda. Oh. Ito guys. Libi guys, ting. Ting baratik-tik. Ito guys. Ito yun guys. Buru-buru kan. Isok na guys. Langgat lang. Tingnan mo na kung samot dito na. Guys, nuka guys. Ito na eh. Gamot. Natangkan. Ating talbos ng kamote. Oh, see? Lakas mo na yan guys. Ayan, luto na siya. Ito ang ating sinigang guys. Yan, fresh na fresh yan bro. Ayan guys. Masih ada guys. Ito siko ko mo. Siko? Hindi. Oh. Sige. That's it.